Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponophon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata gabe hite pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Undul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding use hita humbani doding Haleluya nomor 234, ayat 1, 2, pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, pakon parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 441, ayat 1. Paima ipadas hanami tingting, atap pe horja-horja na laho sihorjahononta bagas minggu on, banta ganupan bapa inang, na markebaktian minggu bani panorang na paduahalihon, sonai homa ni age na mandihuti kebaktian minggu secara live streaming i rumah ni bei. Songon na tangkas ibotoh hita, bani piga-piga bulan na salpu, ai ma humbani pemuda GKPS Bandung mambahen sada perlombaan lomba cover GKPS marhitei ni doding puji-pujian secara medsos. Jadi, ipatugah hanami idihuti niombahta seksi pemuda, seksi na maposo, GKPS Resort Antar Sada do mandihuti perlombaan ai. Janah hasilni domma dapot, dapot ma juara sada favorit. Seksi na maposo GKPS Resort Antar Sada, janah penilaian juara dua. Alani ai malas uhur, tarima kasih hatahononta be Tuhan, berupaya do niombahta sonaha ase boi mandihuti ai, janah bani haganupan partisipasinta mandukung hita ganup pagori ni GKPS Resort Antar Sada boi dapot sidea mandapot juara kejuaraan bani lomba cover ai. Alani ai bapa inang hita ganupan, ase tangkas ma tongkin nari bogei hita doding pujian ni sidea ai marhiteihon ni na itampilhon bani layar infokusta. Alani ai bani panorang on, bani tim infokus ase itampilhon ma doding pujian humbani niombah seksi na maposo GKPS Resort Antar Sada dalam rangka lomba cover GKPS. Bennai ma panorang. Sonari basahon hanami ma surat na roh hun pengurus GKPS Resort Siantar 1, Pematang Siantar, bani masa-masa pandemi virus COVID-19 bani masa level 4. Hal surat parmahanion penggembalaan hubani na ihormat haganup pagori ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, tiba pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman bani kuria ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Domu bani perkembangan pandemi COVID-19, das bani bulan Agustus 2021, secara fakta lape salosei. Jumlah na terpapar i tongah-tongah ni masyarakat pe lambin tambah. Halani ai, adong piga-piga pesan pastoral sipadason nami hubanta haganupan. Na parlobei, totap ma dalankon hita peraturan na ibahen ni pamarentahta tentang protokol kesehatan marhitei 5M: memakai masker, mencuci tangan pakai sabun pakon air mengalir, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, serta membatasi mobilisasi dan interaksi. Dapat menjalankan kegiatan peribadatan keagamaan berjemaat dengan pengaturan kapasitas 25% dan mengoptimalkan ibadah di rumah marhitei live streaming atap metode na legan. Mandalankon anjuran ni pimpinan Sinode GKPS. Surat Pimpinan Sinode GKPS nomor 620-3/PS-2021, ase haganup kuria pagolpahon warga jemaat ase patuh ma bani protokol kesehatan ampa anjuran ni pamarentah. Na paduahon, ulang mabiar, Tuhan do na mangkasomani, pakon mambere hamonangan laho mandompakkon dampak pandemi COVID-19 on. Hata ni Tuhan na mangkatahon, ulang mabiar, Ahu do hasomanmu, ulang ho rusak, ai Ahu do Naibatamu. Hupargogohi pe ho, tongon huurupi pe ho, tongon hutatang pe ho marhitei tanganku siamun na marhamonangan in. Jesaya 41 ayat 10. Patoluhon, totap ma hita mambangun semangat hasadaon bani keluarga, kuria, pakon hasomanta ibagas holong. Toruskon hita ma horja aksi kasih bani hasoman na mamorluhon pangurupion, keluarga na terdampak pandemi COVID-19 na ibentuk i tongah-tongah ni kuria, sonai age na dong i sektor-sektor, songon na ipodahkon hata ni Tuhan. Pardiatei hita ma sama hita, ase marsiojuran hita mandalankon holong ampa horja na madear, anjaha ulang ma tadingkon hita partumpuanta. Heber 10 ayat 24 das hubani 25a. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon in do idalankon nasiam titah ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Paopatkon, hubani hasoman nami na marduka halani COVID-19, hasoman na sedang isolasi mandiri, na i rumah sakit, sonai age na sedang pemulihan, na mangalami dampak pandemi COVID-19 secara langsung. Pakon haganup kuria, sai ipargogohi Tuhan ma hita haganupan. Totap ma hita martonggo pakon marpangarapan hubani Tuhan. Sonai ma ipadas hanami Holong pakon idop ni uhur ni Tuhanta ma na mangkasomani hita haganupan. Salam pakon tonggonami, pengurus GKPS Resort Siantar Sada, Pendeta Marlan Damanik, S.Th., selaku Ketua Pendeta Resort, itandatangani Sintua Yusri Edwin Damanik, Sekretaris GKPS Resort Siantar Sada, itandatangani. Sonai ma tugah-tugah atap pe himbauan na ipadas hanami na roh hubanta ai ma hun Resort Siantar Sada. Ase pargogoh Tuhan ma hita mandalankon ai. Na paduahon, padaskon surat na roh hun Sinode, pimpinan Sinode GKPS. Hal penundaan lokakarya. Hubani na hinormat Bapa Inang Sintua GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, tiba pengantar jemaat. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Marhitei on, hanami sihol patugahkon, irik mangindo maaf hubani nasiam, paboa domu hubani status PPKM level 4 i Kota Pematang Siantar, bani tanggal 10 das tanggal 23 Agustus 2021. Itunda hita ma lobei lokakaryanta na sihol ipamasa hinan bani ari sadari on, tanggal 15 Agustus 2021 i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, songon surat na parlobei. Pelaksanaan ulang lokakarya ai ijadwalhon hanami ma use, anjaha ipatugah hanami do holi use hubani nasiam. Sonai ma tugah-tugah on ipadas hubani nasiam, sintua na dong i GKPS Sudirman, totap ma hita marsitonggoan, ase Tuhan Jesus ma na tongtong mambere hajorgiton hubanta. Diatei tupa, salam pakon tonggonami. Sidang Majelis Pendeta GKPS, Pendeta Anita Diarni Saragih selaku ketua, itandatangani ibagas botoh ni pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, itandatangani. Jadi, na marhadomuan bani tugah-tugah nami nari minggu na salpu, khusus hubani hita sintua, panorang ai itodoh hanami pengurus sektor selaku ketua ganupan pakon PMJ, lang saut be sadari on. Tunda halani na masa nuan i kotanta Pematang Siantar. Jadi panorang ni holi rap manjalo ma hita, na dob holi hun kantor sinode antigan panorang ni. Tingting. Atap pe penjelasan tingting banta na laho sihorjahononta bagas minggu on. Ai ma na parlobei, songon na dob totap ipatugah panitia pesta olob-olob GKPS Resort Siantar Sada, nantuari domma salosei acara kegiatan na parlobei ai ma talk show, na paduahon bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 21 Agustus 2021, edokkon ma use kegiatan ai ma mangadongkon aksi pelayanan kasih marhitei na manisei anggota jemaat na boritan mardondon na lang boi be beraktivitas sadokah ni on, baik na mandihuti kebaktian partonggoan, parmingguan tene pakon partumpuan. Domu hujon, parpanjangan tangan humbani panitia seksi kegiatan ase baen nasiam pengurus sektor, ase boi ma ikondisihon janah ipatugah hubani anggota jemaatta na laho isisei bani ari Sabtu na laho roh. Janah pengurus sektor ma mangaturhon teknis ni i sektor ni bei, piga halak ai, ase ipasikat ma hubani keluarga ai. Sali nari hubani pengurus sektor, perwakilan anggo boi sahalak. Nasiam rap pakon panitia, han gereja on ma berangkat. Na laho mamboanhon hu sektor ni bei. Jadi holi panitia mambagi tim, ase boi holi das sekali berangkat, janah ulang holi halehouan holi tim atap pe panitia na laho mangkorjahon horja acara pelayanan kasih ai. Ai ma na parlobei, na paduahon. Iduti use bani Sabtu 2 minggu hu lobeian. Hari Sabtu, tanggal 28 Agustus 2021. Ai ma kegiatan pemeriksaan kesehatan pakon donor darah marianan i gedung Sikola Minggu kuria on. Jadi, hal on pe hubani pengurus sektor ase dob ma idata ise ma na laho donor darah sesuai dengan na boi aturanni, sonai hubani pemeriksaan kesehatan ase boi ma ituruhon ise ai ma bapa inang sonai ge anggota kuria in na dong hun sektor ni bei. Ase boi roh tanggal 28 na roh dengan tetap hita menjaga protokol kesehatan. Ai ma na marhadomuan hubani kegiatan pra pesta olop-olop GKPS Resort Chandra Sada. Na mangihut, sadalan hubani jadwal kalender kegiatan GKPS tahun 2021. Hassi pe bani masa-masa pandemi on, tetap hita martonggo. Janah lang mungkin ingkon horjahononta do on, ai ma bani kebaktian Minggu Sahabat Khusus. Na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Ai ma na ipamasa bani ari Minggu na laho roh, tanggal 21 Agustus 2021. Panorang kebaktian Minggu siang, ai ma marhiteihon ni tata ibadah khusus na roh hun kantor sinode. Jadi ihimbau hanami bani nasiam bapa inang, maaf, na mabalu, sonai age bani nasiam orang tua nami na matua, atap pe lansia, sonai age hubanta niombah nami secara khusus na tading maetek pakon difabel, bani ari Minggu on, Minggu nasiam ma on. Jadi iojur hanami, lang iharuskon hanami maningon roh, tapi iojur roh ma nasiam. Bapa inang na mabalu, maaf, sonai age na matua, sonai age na tading maetek, dengan tetap hita mematuhi protokol kesehatan, batas maksimum ni na boi gerejanta on 154 kalak. Jadi bani panorang on ma ipatugah hanami, iungkap ma hadirionni, tapi lang ipaksa hanami, khusus ma hubani na mabalu, na matua, ase roh ma bani ari Minggu na laho roh, Minggu siang. Na parpudi, partumpuan. Partumpuan ni seksi bapa sektor 5 kuria on. Iadongkon sadari on, Minggu tanggal 15 Agustus 2021. Marianan i gedung Sikola Minggu, masuk holi pukul 17 WIB. Ase bapa na dong sektor 5, roh ma mandihuti partumpuan atap pe kebaktian partumpuan ai dengan tetap mematuhi protokol kesehatan. Na paduahon partumpuan ni seksi inang sektor 3, ari Selasa na laho roh, tanggal 17 Agustus 2021, marianan i halaman rumah ni Inang Asnah boru Saragih, Jalan Merpati nomor 2, masuk pukul 16 WIB. Ase bani nasiam seksi inang na dong sektor 3, ihadiri ma partumpuan ai, ibagas na totap ipatingkat hanami memang mendalankon protokol kesehatan. Na parpudi hubani hita haganupan, seksi bapa na dong i tonga-tonga ni jemaat kuria on, iulakkon ma use partonggoan sisali sabulan, ai ma na ipamasa bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 21 Agustus 2021, marianan i gereja on, masuk pukul 18 WIB. Sonai ma tingting, atap pe penjelasan tingting na laho sihosaionta bagas minggu on, ase satonggo ma hita, Ase ganupan horja ai boi idalankon hita, marhiteihon ni gogoh pangurupion na bani Tuhan, ibagas hasadaonta, khususni pagori ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman, sehat-sehat ma hita. Daoh ma hita humbani pandemi virus COVID-19, martonggo ma hita na ibahenhonni humbani tumpuan lansia. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih pakon puji-pujian sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas Jesus Kristus, ampa Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing in. Iahapkon hanami do idop pakon holong ni atei-Mu, na mangkasomani, na mangiring-iring pardalanan ni goluh nami. Ipuhoi Ham do hanami na sogod nari, Tuhan, ibagas na horas. Iring-iring Ham do langkah nami, ronsi boi hanami sada i tongah-tongah ni kuria-Mu, Tuhan, beribadah, mamuji, pasangapkon goran-Mu, marpangindoan hu Bamu riap hanami on haganupan, tarlobih laho manjalo hata-Mu na gabe tadah ibani pargoluhon nami. Ase songon Ham na manramoti pardalanan ni goluh nami na dob in, Tuhan, in ma homa elek nami hu Bamu ibagas unduk pakon toruh ni uhur, ase bani pardalanan ni goluh nami pe na sihol dalanan nami, tongtong ramotkon Ham hanami, hasomani Ham hanami, janah pasu-pasu Ham saganup pargulmiton ni goluh nami, na gabe patalarhon hasangapon bani goran-Mu, na mangkorhon malas ni uhur bani pardalanan ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do na masa pakon na sihol masa sihorjahonon nami i tongah-tongah ni kuria-Mu. Ase panorang on, Tuhan, elek ibagas unduk ni uhur hanami mangindo hu Bamu, ai ma bani persiapan pesta olob-olob Resort Siantar Sada, mangkamalaskon pardas ni Ambilan Na Madear hubannami i tanoh Simalungun on. Ibentuk do panitia, Tuhan, laho mangkosaihon haganupan horja in. Halani ai, Bapa, tongtong bere Ham kebijakan hubani haganupan panitia. Lang tarbahen, lang, Tuhan, buei ni kuria-Mu na marbagei masam pandapot, boi mangkorhon putus semangat sidea laho mangkorjahon horja ni sidea, halani mardingat kegiatan na dob ihorjahon. Halani ai, Bapa, pargogohi Ham sidea, bere Ham tenger ni uhur, paboa Ham do tongtong na mangkasomani sidea. Sonai do homa, Tuhan, age bani haganupan kuria-Mu. Rahut Ham hanami on, Tuhan, ibagas hasadaon ampa damei na humbamu, bani na mendukung haganupan horja bani pelaksanaan ni pesta olob-olob na ihoseihon ni panitia. Ase sada hanami tongon, Tuhan, ibagas na marmalas ni uhur mamuji pasangapkon Ham bani haganupan pargoluhon nami. Tuhan Naibata Bapa nami, age bani ari Minggu on sihol iadongkon do, Tuhan, ai ma na igoran kebaktian Minggu Sahabat khusus, ai ma na khusus hubani inang na, hubagani na mabalu, na matua, tading maetek pakon difabel. Sebagai wujud kepedulian ni kuria-Mu do in, Tuhan, ihoseihon pimpinan sinode nami horja in, ase lambin tambah semangat ni haganupan inang, haganupan na mabalu, sonai homa age na dob lansia, na matua, tading maetek pakon difabel. Paboa Ham do tongon homa na manramotkon haganupan sidea bani pardalanan ni goluhni, bani haganupan kelemahan, tantangan, rintangan na idompakkon ibani pargoluhon on. Tuhan, bere Ham kekuatan, Ham tongtong na manramotkon sidea. Ulang bere Ham sidea, Tuhan, marangan-angan halani kelemahan na idompakkon ni sidea, tapi semangat kekuatan na humbamu, in ma tongtong na mangkasomani sidea. Sonai do homa, Tuhan, age partumpuan-partumpuan ronsi partonggoan na sihol adongkonon ni seksi bapa sektor 5, seksi inang sektor 3, sonai homa age seksi bapa kuria-Mu i Jalan Sudirman on. Tuhan, ojur Ham haganupan na patut roh bani haganupan kegiatan on. Ase boi, Tuhan, sada ibagas na mangkamalaskon panramotion-Mu ibani pardalanan ni goluh. Tuhan Naibata Bapa nami, age pasal ganupan pargoluhan nami on, niombah nami na maetek, na magodang, na riap pakon hanami age na dao humban nami, na bani posisi na lape sikolah, na marsikolah ronsi na manorihi horja, na manorihi jodoh pakon na dob horja. Tuhan, pos do uhur nami, atap ija pe marianan sidea on pribadi lepas pribadi, Tuhan. Atap aha pe aktivitas ni sidea, Tuhan, iondoskon hanami do hu Bamu ase Ham tongtong na manramoti, na mamasu-masu sagala haganupan aktivitas ni sidea, padoham parmaraan ni daging pakon tonduy, ase songon hanami na dob iramoti Ham gok ibagas malas ni uhur, sonai homa haganupan niombah nami in manjumpahkon malas ni uhur na humbamu tongtong bani pardalanan ni goluh ni sidea. Paingat Ham sidea, Tuhan, bani na mangkorjahon, na manlembangi horja na hinarosuhkon ni uhurmu, ase boi mampu sidea, Tuhan, manlembangi in marhitei gogoh ampa kekuatan na humbamu. Tangkas do iboto Ham, Tuhan, bani panorang on, gok biar do hanami haganupan kuriamu, atap ija pe hanami on marianan, ai ma halani masa COVID-19. Tuhan, pos do uhur nami, Tuhan. Lang halani COVID-19 manlanglangi hanami mangkorjahon holong na humbamu hubani hasoman, hubani keluarga nami, hubani hasoman nami, tarlumobi i tongah-tongah ni kuriamu on. Pos do uhur nami, Tuhan, bereonmu do pangarapan na manggoluh humban nami. Bereonmu do semangat huban nami laho mangkorjahon holong in tanpa memikirkan apa akibat COVID, karena kami tahu Tuhan pasti akan menguatkan kami. Ulang bere Ham lemas partonduyon nami, Tuhan, horja nami, halani marhiteihon ni na masa on, tarlumobi ma juak-juakmu, pandeta sonai homa penjil, pakon haganupan na mangidangi i tongah-tongah ni kuriamu, Tuhan. Pargogohi Ham, bere Ham semangat, padao Ham tantangan rintangan, janah ase totap sidea, Tuhan, age pe ibagas gok biar, tapi pos uhur ni sidea totap mangkorjahon holong na humbamu i tongah-tongah ni kuriamu. Sonai do homa, Tuhan, age juak-juakmu na adong i sab dunia on, sonai homa age Indonesia on. Tuhan, in do na laho pararatkon hatamu, mamboban barita na madear i tongah-tongah ni hajolmaon. Bere Ham tongtong kesehatan hubani sidea, Tuhan, padao Ham parmaraan ni daging pakon tonduy, ase tongtong sidea mampu untuk melakukan tugas pangidangion, tugas panggilan na dob iondoskon Ham hubani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, age bani na boritan pe, age pe lang marhiteihon ni COVID, atap ija pe marianan sidea, Tuhan, posisi ni sidea, Tuhan, orang tua nami, niombah nami na lang iboto hanami sada persada, pos do uhur nami, Tuhan, Ham do tongtong na mambere pangarapan na manggoluh hubani sidea, ase totap sidea, Tuhan, semangat dan tegar laho marondos mangindo pangurupion hu Bamu. Sonai do ma tarima kasih nami hu Bamu, Tuhan, atap adong humbani kuriamu na marulang tahun bani perkawinan age bani umur pe. Tuhan, tarima kasih ma Bamu, Ham do tongtong na manramotkon in, ase bani pardalanan ni sidea pe hu lobeian on, Tuhan, Ham tongtong na mangkasomani ronsi na mamasu-masu. Tuhan Naibata Bapa nami, age bani na marsibere-bere marhiteihon ni banggal ni uhur i tongah-tongah ni kuriamu, tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Ojur Ham hanami tongtong, ase lambin marhasirsiron hanami, Tuhan, mangurupi kuriamu marhitei na marbanggal ni uhur. Tarlumobi ma, Tuhan, ase ulang ganggu pingkiran nami, totap ibere hanami hadirion nami, paboa aha na binere nami, lambin roh banggal ni do holi jaloon nami marhiteihon ni pangurupionmu. Ase secara ikhlas hanami, Tuhan, banggal ni uhur marsibere-bere laho mangurupi kuriamu. Tuhan Naibata Bapa nami, age na laho mulak hanami holi hun tongah-tongah ni kuriamu on, iring-iring hasomani Ham hanami bani pardalanan nami, taruhkon Ham hanami hu tongah-tongah ni keluarga nami, gok ibagas na horas, pajumpah pakon keluarga. Tarpuji ma Ham, Tuhan, age dosa panlanggaron nami, uras Ham hanami, Tuhan, humbani haganupan hahurangan nami, papansing Ham hanami, Tuhan, humbani haganupan pardosaon nami, ase talup hanami on, Tuhan, na gabe haondosan ni malas ni uhur na humbamu, manjalo haondosan ni pasu-pasu na humbamu. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, tarpuji ma Ham, jalo Ham ma tonggo elek nami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan, Puji hita use Tuhanta marhitei doding, mandoding hita tolu ayat, humbani doding Haleluya nomor 121, ayat 1, 3, pakon 5. Martonggo ma hita. Tarpuji, tarmulia ma Ham Tuhan, bani haganupan pambahenanMu, na ipatalar hanami bani pargoluhan nami ganup ari, ras das hubani sadari on. Ibagas idop ni uhurMu boi ope marsada ni uhur hanami, mamakehon ianan on rumahMu na mapansing, mamakehon panorang on, ibagas parsombahon pamujion na gok i lobei-lobeiMu bani ibadah nami on. Age pe ibagas keterbatasan na gok, halani pandemi COVID-19 on. Tapi domma iramotkon Ham hanami, domma ipadas hanami pamujion nami hu Bamu, janah tongtong do siholan hanami manjalohon tadah partonduyon na humbaMu, marhitei Ambilan na madear in, janah jaloon nami ma in tongkin nari, marhitei ambilan bani kebaktian nami sadari on. Antong dame na sumurung na mangatasi sagala hauhuron, in ma na sai tongtong homa manrajai uhur pingkiran ni kuriaMu, ase marulih hanami bani hataMu in. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Ambilan banta sadari on, ai ma humbani Johannes bindu 8 ayat 30 das hubani ayat 36, Johannes 8 ayat 30 das hubani ayat 36. Sonon ma hata ni Tuhanta ibasahon hanami. Dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya Bani. Jadi ihatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai Bani: Anggo totap nasiam ibagas hatangKu, sintong ma nasiam susianKu. Tandaon nasiam ma hasintongan in, anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Ibalosi sidea ma Ia: Ginompar ni si Abraham do hanami, anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ma ihatahon Ham, maningon paluahon do nasiam? Ibalosi Jesus ma sidea: Na sintong tumang do hatangkon bani nasiam. Sagala na mangkorjahon dousa, jabolon ni dousa do ai, anjaha jabolon seng totap ai i rumah, anak do na totap tongtong. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Ai ma na gabe teks ni ambilanta bani minggunta sadari on. Salom ma hubanta haganupan, salam sehat. Salom ma homani age hubani haganupan hinaholongan ni uhurnami, hinaholongan ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, na beribadah humbani berbagai ianan, na hun rumah, na hun rumah sakit, yang sedang menjalani isolasi, dan mungkin juga na mambere uhurni, na mansompatkon ihut bani peribadahan age pe ibagas pardalanan. Malas ni uhurta do ai, halani kecanggihan ni teknologi, boi ipake hita haganup fasilitas untuk tidak ketinggalan bani peribadahan. Halani ai selamat beribadah ma hubani haganup na mangikuti live streaming hun GKPS Jalan Sudirman on. Itu adalah bentuk kemerdekaan. Itu adalah tanda-tanda kemerdekaan. Halani nini Tuhan, ketika orang sudah percaya, dia sudah masuk di dalam lingkungan, dia sudah masuk hubani kehidupan yang dimerdekakan. Halani salah sada wujud kemerdekaan ai, hilangnya ikatan, hilangnya keterikatan humbani jolma in. Ra anggo kemerdekaan na ipahami secara na berbangsa bernegara on, na sihol pestahononta bani tanggal 17, age pe lang songon na somal, ketika para pejuang, para tentara-tentara mengatakan merdeka adalah ketika dia terlepas dari penjajahan. Ai ma ase wujud kemerdekaan bani awalnya adalah ketika penjajah ai tidak punya kekuatan lagi untuk menekan, untuk memperdaya bangsa pakon negara on. Halani ai, totap irenungkon, totap irayahon sebagai ucapan syukur setiap tahun ni negara on. Bahasa kemerdekaan itu adalah sungguh luar biasa. Ibagas na marhaporsayaon pe, Bapa Inang, anggo Paulus mangkatahon bahwa kita ini adalah orang merdeka. Halak merdeka do hita on, na dob imerdekahon Kristus hubani sangkut-sangkut ni penguasa dunia on, ai ma dosa, kejahatan, dan bermacam jenisni. Tarpuji ma Tuhan, halani Jesus Kristus do na memerdekahon hita hubani sagala sangkut-sangkut ni dosa. Janah ai nyata marhite horjani, marhite pangajarionni, marhite pelayananni. Age pe tongon humbani mungkahni Jesus mangajari, mulai masuk hu berbagai ianan, di Kapernaum, di Galilea, das hubani Nasaret pakon huta-huta na etek-etek. Bahat do penolakan. Halani lang iarusi bahasa misi ni Jesus roh hu dunia on adalah untuk menyelamatkan, halani misi ni Jesus hu dunia on ai ma laho memerdekahon jolma in na tinompa ni Naibata. Tapi lang surut semangat atau tanggung jawab misi sorgawi na iboan Jesus laho menyelamatkon dunia on. Berbagai pertentangan, berbagai perdebatan, dengan segala argumen-argumen daripada hukum Taurat, daripada orang-orang Farisi. Tapi Jesus totap patotapkon uhur pikiran ni na mandihuti Ia, yang mengikuti Ia, yang terus mengiringi Ia dalam perjalanannya, bahwa Dialah Mesias Sipaluah, Dialah Mesias na laho memerdekahon, na laho menyelamatkon na manjolom masa depan ni na mangkaporsayai Ia. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Fakta do ai, martambah do bilangan ni halak na porsaya. Baik bani masa pelayanan ni Jesus, age ronsi panorang on. Fakta do homa bapa inang, anggo na mangaku halak na porsaya ai belum menunjukkan tanda-tanda ni haporsayaon. Fakta do ai. Buktini, bani masa pelayanan ni Jesus, yang bangga bahwa dia adalah sudah ahli dalam hukum Taurat, yang membanggakan dirinya bahwa mereka adalah keturunan Abraham, songon na muncul bani teks ni ambilanta on. Tapi Jesus paingatkon sidea, bahasa habotohanni pasal hata ni Naibata ternyata itu belum membebaskan dia. Habotohanni pasal firman Tuhan belum tentu dia menyelamatkan dia kalau ketika dia tidak punya iman percaya. Hape lang soal mambotoh na porlu. Domma botoh hamu on, botoh do. Anggo nini parnagolok, botoh au do ai nini. Kan? Botoh ham do na dob sonon, domma do botoh au mulai sapari nini. Pertanyaan yang kedua, sudahkah kamu kerjakan? Mangidah koli ma. Atau dengan berbagai jawaban kita akan mengatakan, ketika kita sudah mengaku percaya, sudahkah kita melakukan isi kepercayaan? Sudahkah kita mangkorjahon aha na ihaporsayaita ai? Itantang sanggah manaksihon haporsayaon hita. Kan itantang do. Ra do ham, porsaya do ham bani hata ni Naibata, na tarsurat bani padan na basaia pakon padan na baru, porsaya do au. Ra do ham mangkorjahon, ra do au. Kita sudah ditantang untuk itu. Halani fakta do martambah halak na porsaya, fakta do homani bahasa bahat halak na porsaya, lape patuduhkon identitas haporsayaonni marhite na mangkorjahon hata ni Naibata, Yesus bani teks ni ambilanta on. Laho mamboban na mangihutkonsi ai, na mangirikkonsi ai, age hita on haganupan, bahwa haporsayaon na dob dong banta ai, itu harus diwujudnyatakan dalam bentuk tindakan. Haporsayaon na domma dong banta ai harus diwujudkan dalam bentuk perlakuan. I lobei-lobei ni Naibata pakon i lobei-lobei ni jolma. Nini bani teks ni ambilanta. Jadi ihatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai. Posisikan hita ma dirinta, na dob porsaya do ahu humbani na hinan. Janah saban minggu jongjong do hita laho mangakuhon haporsayaonta. Janah sonari ihatahon Jesus ma bakku, ihatahon Jesus ma bamu, ihatahon Jesus ma bani halak na Jahudi na dob porsaya ai, nini, anggo totap nasiam ibagas hatangku, sintong ma nasiam susianku. Selalu digaungkan bagaimana rakyat Indonesia ini mengisi kemerdekaan ini. Mari kita isi kemerdekaan kita ini dengan satu, dua, tiga. Banyak hal yang mau kita katakan. Naha hita memaknai kemerdekaan on, naha hita mengisi kemerdekaan on. Lalu Yesus mengatakan, sebagai orang percaya, Dia mengatakan, anggo totap nasiam ibagas hatangku, sintong ma nasiam susianku. Sebagai halak na porsaya, susian do homa ni hita. Sebagai susian na porsaya, maka maningon totap ma hita ibagas hatani. Dia memakai kata tetap. Na parlobei bani pargoluhan on, yang berubah ini, yang na berubah, na terus berubah adalah perubahan itu sendiri. Janah gabe isobut do ai sesuatu yang tetap. Botoh ham do aha na totap i dunia on? Perubahan. Kan ai do? Loh, kok perubahan dibilang itu tetap? Halani ai ma na totap, terus dia berubah. Tapi hatotapan na ija do na imaksudkon ni Tuhan Jesus bani halak na porsaya in? Ai ma totap ibagas hatani. Anggo totap nasiam ibagas hatangku, sintong ma nasiam susianku. Sada do onjolan bani halak na porsaya mandalani goluh on. Sada do dasar bani halak na porsaya, sada do pijakan bani halak na porsaya ibagas na mandalani goluh on adalah firman Tuhan. Songon na ibotoh hita, Bapa Inang, bahwa firman Tuhan itu na parlobei berisi banyak hal. Berisi nasihat, berisi penghiburan, berisi apoh-apoh. Hata ni Tuhan ai punya jaminan. Hata ni Tuhan ai berkuasa untuk mengubah goluh ni jolma. Hata ni Tuhan ai berkuasa laho membere kekuatan hubani jolma. Artini ai, anggo totap nasiam ibagas hatangku, sintong ma nasiam susianku. Sonaha do hita sebagai halak na porsaya untuk tetap melandasi kehidupan ini dengan firman Tuhan adalah ketika kita mau belajar dengan firman Tuhan, mau dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Ase sebagai susian ni Tuhan, sebagai halak na porsaya, omong kosong kalau dia tidak tahu tentang firman Tuhan. Ulang ge baen hita sidalianta, au ma na mambotoh, hubotoh atap lang firman Tuhan. Halani sai na dong do marosuh halak manguji. Ai ma tanda ni Kristen ham, baen ham ma tongon titah parlobei pakon titah 10. Anggo lang homa na botoh ai kan sisungkunon do hakristenon ni ai. Bagaimana dia menjalani kekristenan itu? Kalau untuk firman hukum Taurat yang 10, yang simpel, yang pada awalnya dikasih Tuhan kepada Musa, ai pe homa lang na botoh. Sanggah mampersoalhon, aha do ge soal ideologi bangsa ai. Sanggah iuji, suruh ma laho menyebutkan Pancasila, yang kelima sila Pancasila itu. Ia marbalik-balik ma hujon, gabe partatawaan. Ulang gabe sonai homa ni hita Kristen on. Anggo sompat homa ni PHMJ manungkun calon mempelai na laho marpadan, nai ma dah ham lobei pasu-pasu ma nasiam, hundul ma lobei nasiam iji, baen nasiam ma lobei titah parlobei pakon titah pasapuluhon, lang homa niboto, katanya dia mau diberkati sebagai Kristen, hasisungkunon do ai. Ya, gabe perhatian do on do bani parguru. Halani ai paratah-ratah hita guru parguru on ma tong niombahta untuk, ya, salah satu firman Tuhan. Naha ma sidea laho manjongjong, laho manaksihon haporsayaon ni holi, titah parlobei das bani titah sapuluh pe lang iboto. Iya kan? Jongjong ma sidea, au porsaya nini. Baen ma tongon baya. Pasal na parmingguon, titah papigahon do gia iningun. Lang homa niboto. Ya. Tuhan mengatakan, anggo totap nasiam. Nangkangku sobut, fakta do martambah halak na porsaya, tapi fakta do homani bahwa banyak orang yang mengaku sebagai orang yang percaya, tapi tidak patuduhkon, lang patuduhkon tanda-tanda haporsayaonni, baik bani perilaku, baik bani komunikasi, baik bani parsaoran pakon na legan. Tapi ketika hata ni Naibata ai na gabe onjolan banta laho mandalani goluh on, maka identitas haporsayaon ai semakin nyata. Lang pitah semakin nyata, tapi bermakna bani halak na legan. Na paduahon halak na domma na totap ibagas hata ni Naibata, dikatakan, tandaon nasiam ma hasintongan in anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Orang yang tetap berada di dalam firman Tuhan, maka nyatalah hidupnya di dalam kebenaran. Janah kebenaran ai, hasintongan ai ma manlugahon goluhni hubani haluahon ai. Semakin kita memahami, mengimani tentang firman Tuhan, maka pribadi kita akan dibentuk, terbentuk bani hasintongan ai. Janah hasintongan ai ma manlugahon, mamboban hita hubani haluahon ai. Ase lang sisoya-soya mangguruhon hata ni Naibata. Jangan ada dalam pikiran kita buang-buang waktu belajar firman Tuhan. Hanya ateis yang mengatakan buang-buang waktu untuk membaca firman Tuhan. Tapi orang yang percaya, yang mengimani bahwa firman Tuhan itu punya kekuatan, lanjar ai ma manlugahon goluhni hubani haluahon na manongtong ai. Halani tujuan kemerdekaan anggo bani negaranta on, supaya kita bisa meraih kesejahteraan kita. Kita bebas menggunakan kekayaan negara ini, tidak mendapat tekanan dari yang lain. Tapi kemerdekaan na humbani Kristus adalah menuju hubani hagoluhan na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Hujai ma hita ilugahon. Halani ai hita ganupan, mari kita tetap hidup di dalam firman Tuhan, karena dengan demikian pribadi kita ini, diri kita ini terbentuk secara utuh di dalam kebenaran. Itandai nasiam ma hasintongan ai, anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Songon nangkan na husobut i lobei, fakta do ai, bahat do na manolak. Janah ai do na muncul bani teks ni ambilanta on. Ia mase tong hami paluah hanami? Ija adong na manjajah hanami? Hanami kan keturunan ni Abraham do. Yesus memahami naha cara ni berpikiran ni Jahudi pasal status ni sidea, status quo. Karena mereka adalah turunan Abraham. Tapi Yesus tidak mau mempersoalkan status mereka itu juga. Halani ai, nini Jesus manoruskon pengajaranni ai, nini bani teks ni ambilanta on. Ibalosi Jesus ma, na sintong timang do hatangkon bani nasiam. Sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa do, anjaha jabolon seng totap i rumah, anak do na totap tongtong. Tapi Yesus berbicara tentang perilaku. Halani ai bahat do halak na porsaya, age bani jaman sondahan on. Bahat do na mangaku gabe pagori ni kuria di mana dia. Tapi otik do na pataridahkon buah-buah ni haporsayaon. Otik do na pataridahkon tanda-tanda ni haporsayaonni. Halani ai nini Jesus berbicara soal dosa. Sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa. Ini adalah sebuah sindiran. Ketika orang Jahudi itu mengatakan, mangahe atau kam maningon ipaluah hanami. Hanami kan keturunan ni Abraham. Jesus lang mempersoalhon status ni sidea. Tapi Yesus mempersoalhon, paingatkon pasal keberdosaan. Masa lalu dan masa kini dan sampai masa yang akan datang. Dosa itu dekat dengan kita yang sudah mengaku percaya. Anggo sonari lutu hita bani pandemi COVID-19. Tapi bani mungkahni madabu si Adam pakon si Hawa bani dosa. Itu juga adalah sebuah kecelakaan. Itu juga adalah sebuah pandemi. Tapi bani generasi selanjutnya lang pandemi be ai be. Karena Tuhan langsung turun laho mangatasi, mambere singat-singat, mambere podah hubani sidea. Halani ai bani kehidupanta on pe, Bapa Inang, hita ganupan. Kalau Bang apa? Bang Napi mengatakan, ada kesempatan, ada niat, kejahatan terjadi. Rentan tumang hita on haganupan madabu hubani dosa. Tidak pandang bulu. Hamba Tuhan yang terus berkhotbah di mimbar, hamba Tuhan yang terus belajar firman Tuhan rentan juga. Karena di sekeliling kita mawat-awat do sibolis in laho mangindahi sibondutonni. Lang pitah COVID-19 mawat-awat, irik do homa ni sibolis, partanduk ai mawat-awat laho mangindahi sibondutonni. Tapi kembali kepada apa yang dikatakan Tuhan Yesus, anggo totap nasiam ibagas hatangku, itandai ham ma hasintongan in. Anggo totap ham bani hatangku, terbentuk ma pribadimu, memiliki pribadi yang memiliki kebenaran, yaitu kebenaran dari Tuhan. Halani ai nini Jesus laho mambalosi balosni, merespon balos ni halak Jahudi ai. Na totap ibagas dosa, jabolon ni dosa do ai. Berangkat hubani kata jabolon on, nggak ada siapapun yang mau diparjabolon. Anggo boi jadi bos ganupan. Anggo boi jadi majikan hita terus. Siapa yang mau jadi jabolon? Hape nini, bahasa ni Jesus, sagala na mangkorjahon dosa, jabolonon ni dosa do ai. Berhentilah jadi budak dosa. Hita do mamutuskon. Lang halak mamutuskon ham gabe budak atau lang. Kita dengan pemahaman kita humbani hata ni Naibata berhenti jadi budak dosa. Anggo iahapkon hita hasimburuon ai dosa do ai, berhenti jadi budak kecemburuan. Amin. Anggo dosa do na maroyoh ai, berhenti gabe budak kemalasan. Anggo dosa do persaingan yang negatif itu, maka berhenti untuk bersaing pakon na legan. Mari kita urutkan. Sanggah mangantar hita hubani manaksihon haporsayaon, domma ibotoh ham na madear pakon na masambor humbani hata ni Naibata. Kan domma ihatahon, domma ibotoh ham. Ih, aku nggak tahu loh kalau itu dosa. Hari gini nggak tahu yang mana dosa, yang mana yang baik. Berhentilah menjadi budak. Halani nini, sagala na mangkorjahon dosa, jabolon ni dosa do ai. Ini peringatan keras hubanta panorang on. Berhentilah kita dari budak segala kejahatan, budak dari segala kelaliman, budak dari segala na lang iharosuhkon Naibata. Berhentilah, karena kita adalah orang merdeka. Halani nini, anjaha jabolon. Konsekuensi ketika kita menjadi budak, kita tidak akan tinggal di rumah. Ai do tradisi mulai sapari. Mangan pe lang boi rup budak pakon majikan. Bahkan anggo bani sejarah ni Israel, Jahudi, bahwa budak itu harus ditebus. Ada yang menebus. Bentuk emas, perak, ai ma bani pesta jubileum. Pada tahun Jobel, bani sejarah, itu adalah masa pembebasan, membebaskan budak-budak di tanah Israel. Lang ijai be posisita sonari. Kita ini sudah ditebus oleh darah Kristus. Domma itobus, tontu lang marosuh hita anggo sia-sia penebusan ni Tuhan Jesus. Janah lang homani marosuh hita anggo tading i darat hita. Halani anjaha jabolon seng totap i rumah, anak do na totap tongtong. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Topik mingguanta mangkatahon halak parpintor. Naibata do na memerdekahon. Naibata ai do na memerdekahon hita. Hamerdekaon na iboan Kristus hubanta bukan hamerdekaon sesaat. Kita tidak mengharapkan negara kita ini kembali dijajah oleh apa pun. Tentu imanta juga mengatakan, ketika kita sudah dimerdekakan oleh Kristus marhitei panobusionNi ai, kita juga memutuskan memiliki prinsip bahwa lang ra hita iperbudak atap aha pe i tongah-tongah ni dunia on. Lang ra hita, lang marosuh hita, dan kita tetap berjuang. Lang ra hita iperbudak atap aha pe bani pardalanan ni goluhta on. Tapi kita tetap menjadi anak merdeka, na imerdekahon Kristus. Halani kemerdekaan na binoban ni Kristus mamboban hita hubani haluahon sisadokah ni dokahni. Hamerdekaon na iboban Kristus hubanta pahundulhon hita. Pahundulhon hita i rumah ni Bapa, rumah na manongtong, na gok malas ni uhur sisadokah ni dokahni. Halani ai, mari, di dalam kemerdekaan kita ini, kita tetap mengisi kehidupan kita, tetap maronjolan bani hata ni Tuhan. Merdeka! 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 Amin. Martonggo ma hita. Ai ma tongon, ale Tuhan Naibata Bapa nami. Domma ondos hata nami, hataMu hubannami panorang on. Ham do na memerdekahon hanami humbani sangkut-sangkut ni sibolis, na mambahen hanami gati lang boi dohor hu Bamu. Marhitei pengajaranMu, marhitei horjaMu, do memerdekahon Ham hanami. Halani ai, torus do ipagolpa ipardiatei Ham goluhnami. Janah iajari Ham hanami mangisi kemerdekaan in. Marhiteihon ni na totap hidup di dalam firman Tuhan. Ase marhitei hataMu na gabe onjolan bannami mandalani goluh on, pribadi kami terbentuk dengan nilai-nilai kebenaran yang hakiki, kebenaran yang dari Tuhan. Gabe taridah ma tongon anak merdeka do hanami, halani idompakkon holong ni atemu. Janah ai ma homani hitenami laho mangisi kemerdekaan ni negara nami on, na sihol ipestahon bani 17 Agustus. Sonin ma idop ni uhurmu ipatalar Ham age hubani negara nami Indonesia on. Inikmati rakyat Indonesia kemerdekaan mamungkah humbani tahun 1945 ronsi nuan. Age pe anggo humbani sikap perilaku, sipata justru humbani rakyat on do tubuh uhul sihol manjajah. Kehadiran nami sebagai anak-anak Tuhan di negara Indonesia on adalah kehadiran yang memerdekakan, yang menggiring banyak orang untuk meninggalkan segala bentuk perbudakan. Hanami on pe lang bera hanami iperbudak masam-masam ni dosa. Tapi kami hidup dalam terang firman Tuhan dan kami berkewajiban untuk menerangi NKRI ini. Halani ai Tuhan, urupi Ham ma hanami age pemimpin ni bangsamu, bangsa Indonesia, pakon haganup jajaran dari pusat hingga daerah. Ase bersama-sama kami bergandeng tangan mengisi kemerdekaan ini, membawa rakyat ini kepada kesejahteraan. Janah ai ma homani na iolopkon kuriamu GKPS, halani bulan parolop-olopan do bulan Oktober das hubani September. Karena lewat Ambilan Na Madear na iboan misionaris, kami dimerdekakan dari berbagai ajaran yang menyesatkan. Ase ibagas parolop-olopan in, taridah ma buah-buah na madear. Na boi ibahen hanami, sekecil apapun yang bisa kami lakukan bani bulan parolop-olopan on, ai ma tanda-tanda bahwa kami sudah merdeka. Dan kemerdekaan itu membawa banyak berkat, bukan hanya untuk diri kami, tapi untuk seluruh orang-orang yang dekat dengan kami. Berikan kami kekuatan untuk menghadapi pandemi COVID-19. Buei pagorimu Tuhan, banyak hamba-hamba Tuhan yang terpapar, yang harus menjalani perawatan, isolasi di rumah, isolasi di rumah sakit, bahkan membutuhkan alat dan biaya yang tinggi untuk pengobatan. Na lang mungkin nini hanami, mungkin do Bamu Tuhan. Janah ai ma pos ni uhur nami. Berikan ketangguhan hubani haganupan siminikmu on, bani halak na manombah Ham, bani halak na porsaya Bamu, untuk tetap kuat menghadapi na masa on. On ma tonggo nami, bani haganupan sihobaskonon i kuriamu on, GKPS Jalan Sudirman, ase Ham manabastu. Tarlobih majelis jemaat na mangoluhon buei horja sihorjahonon ijon. Maidop ma Ham, ipadas hanami ma tonggo elek-elek nami on hu Bamu, marhite-hitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amin. Roh ma nasiam na laho patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta hubani Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martarima kasih hu lobei-lobei ni ai pasu-pasu ni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhur ni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Parsahagaphonta in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujian. Galangan na marharga, dear ma bahen hita Tuhan Naibatanta. Riap hita mandodingkon anjaha jongjong hita ganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amin. Shalom, janah selamat hari Minggu ma banta haganupan. Horas. Roh hita sonari lobei ni